Luhur kade Ratu maring kahuripane garwa. Agung dedegi sepanda. Mohon tenang sebelah timur nggih. Insiden dengan kurang waras saq baruq no nggih. Mohon maaf, wah ndeq naraq apa-apa, silaq. Pokok lah moye, wah syukur dengan juga. Silaq. Iya. Terus. Rapet dah, rapet dah. Iya. Dah, dah, dah. Oh, tepuk tangan Belanda. Terus. Terus, rapet dah, rapet dah, rapet dah. Dah, dah, dah. Wah, dah, dah. Wow. Terus, iya. Terus, terus, rapet dah, rapet dah, rapet dah. Rapet dah, dah, iya, dah, dah. Bye-bye. Wah, dah, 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 dah. Terus, rapet dah. Iya, cuat. Oh, dah, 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 dah. Oh, wow, wah. Oh, bo, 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 bo. Tepuk tangan. Sawer, sawer, sawer. Sawer dulu, sawer. Aduh, mangkin tatkala nira sayaga ping dewa medal paperangan dengan Raden Sri same-same sakti mana, hanggugi terus iki Pangeran Kasolan iki. Da, da, da. Senjatane. Cinarita nak lung senjatane. Pamukul ikur luir kadi kemu panting kapranan. Miwah senjata iku. Ulung cinarita. Ya, kewala mangkin pada jaga mastakamu. Oh, Pangeran Kasolan miwah gaun bagi nunggal. Pinget-pinget maring ragamu. Ih, sami-sami sakti mandraguna. Allah, mangkat kemaring ronda ping katri malih. Halo, Sama Agung dedengi sebanda. Sama-sama hangguyu-hangguyu. Namanya pepadu kang cinarita. Ada la la la. Siri. Pukulannya. Dada. Ya. Medan peperangan. Aduh, duh, duh, duh. Lah, pire kadar kawasamu? Sami-sami sakti mandraguna. Ana kena mastakanira alempe. Sampun niki dawet wantah puniki dumun. Enjang antos malih. Aduh, maring Lombok Tengah miwah ring Labuan Haji.